Musiteva kunanguna mashaka ephinde vuya futhi gemini rifula boy athlavu ya nkarhi swo mashaka arahlasela amalambi bota vanhu lava ya ka matelevizawu mashaka va khuluma chaka abala swo kahle kahle apovu pari kahle kahle ta kota ku nyima kahle yi tirhisana vanhu lava kula kahle va tshika va nghena ka matelevizawu vona va lava va Fred Zojia va loko na va mani mabatida TV Success va kwi va STV mani va Limpopo mani loko va se va leva ta khuluma machimba ya vona la chaka ya vona va yi khuluma va tira ku supporta regime leyi ya assassinos a regime leyi ya vayivi a regime leyi ya swekolo leswi ya ku yivela povo ya regime leyi ya mavunwa kahle loko va heta ku akhuluma chaka lenka ma va humaka povo yi tirhisana na vona hi ku mashaka endlela ku endleka ku yona mashaka kahle a mashaka kahle a swa lambe bota nge swo khuphuka lembe mashaka a lambe bota lu khuphuka a va pfana a vanhu kahle va Msambikani ina vanhu vatsongo i vanhu va nga vakulu vanhu lava hi va teka ku nje va teka ku nje hi vanhu leyi nga funda ku something ka vona ka nkarhi ro se va cincila a va la ku tirha va ntwa swin'wana a vanhu va la ku tirha va lava ma shortcut vanhu a vanhu va la ku tirha wabona vanhu va beja ku va malambi bota ka regime leyi va yi vonaka ingo dlaya a regime leyi va yi vonaka ingo yivela pova regime leyi va yi vonaka ingo xavisa payishi ka mapayishi ya man'wanyana va ri leni mari va zama mari vanhu va lava va tshika ku tirha va tinyimela va lava malambi bota va khuluma kahle ifrilim va tshika ku khuluma a mafacto a ntiyiso leyi endlekaka hi leyi lava ku pari va kona Mozambique wabona hi leswi endla ku kahle mashaka fanele kahle amarito lama khuluma ku rifula boy imarita boy that's one ma support mashaka marita boy amakhuluma swo kahle ku tirhisana vanhu hi va kwala anyangweni wa television kama heta ku khuluma chaka a huma saka ka yena hi mkhoma yi tirhisana yena wabona ena a komba a ku ta ehlisiwa a timhaka leta kahle ta ulambe bot a vanhu a va ta nyima va se va nyimela ntiyiso kahle a vanhu a va nyimela ntiyiso liya kwintiko mashaka loku i vanhu hi teka vanhu va nyimela ntiyiso hi va teka vanhu lava fana va hi lead vanhu va teka nje vanhu lava fana va hi fundisa a mchume nga important va teka nje ma mentor ya hina mari vanhu lava va khuluma ku ntiyisa va yi fihla manje munhu wanjani i fana support vanhu va fana lava amarita frabo ya mashaka lawa. Se o povo quiser, pode adoptar o plano de ir ficar de plantão nos portões das instalações das televisões que convidam os lambibotas e esperar eles até a hora de saída para lhes acompanhar para casa. É que a cada dia que passa o número de lambibotas tende a crescer. E isso é assustador e o povo tem que combater isto ainda cedo. As pessoas hoje em dia estão a normalizar o lambebotismo e outros têm olhado para isto como uma tábua de salvação. Do tipo, já não preciso estudar, me formar porque só pelo facto de lamber as botas dos dirigentes corruptos e vilipendiar o povo, posso me tornar rico e agente do Estado. Se o povo olhar isto como de ânimo leve, pode perder a sua legitimidade nas brincadeiras e ficar escravo para sempre. Hoje em dia estamos a normalizar até a violação dos direitos humanos. Até quanto vamos viver de vaquinhas para suportar despesas criadas por gente identificada? Hoje temos a mandíbula da alcinha destruída pelo Estado e os artistas são os convidados a fazer um show de angariação de fundos quando o autor está bem relaxado a beber um chivotsongo e seu mandante um vinho velho vindo de Portugal. O que aconteceu com aquela jovem é um crime cometido pelo Estado moçambicanos. Os artistas, antes de mais nada, deveriam pedir a responsabilização dos autores desse crime. Não podemos continuar a tratar a
violação dos direitos humanos como entretenimento aqui. Não custa, é só o povo se organizar em grupos, sem avisar. Deixa os malandros entraram no programa, começaram a falar suas merdas. E na saída das instalações para casa, mukuku kanta miba. Muntu akumashaka akhulumako hinkwayo wanuna loyi a yimela ku ntiyiso a ta mateka marito lawa maxaka hi marito lawa kahle ma nga rhurheteleki vanhu mara lava va nga malambi bota vanhu lava va nga lava ku tirha vanhu lava lolohaka va lava ku kahle va lava ku famba njhe va lava swilo swa mahala swo va teka ma-hand out for ka vanhu van'wanyana hi ku yina njhe wanuna a nga kulisiwa swo kahle wanuna la ka tirha vana xa yena a yi respect minchumu ya ku kahle hi famba hi khovhara njhe hi nantswela a rhakula wanuna n'wanyana para ku kuma mali wani swilo leyi mara loko ma fika ka wanuna loyi a nantswela ku rhakula wanuna n'wanyana para ku kuma mali ma ta mitlhava ene mina hi ndlela leyi ni titwaka hi yona a ni na mhaka swa ku a wanuna ku nantswela a rhakula wanuna mun'wanyana a titwaka njhani loko se ku humelela ntiyiso n'wana maxaka hi ku leswi lavaka ntiyiso wa vona hi lava ntiyiso wa vona hi ku ntiyiso hi yona minchumu ya boha ntiyiso ta endla vanhu va hinkwavo va hanyaka ka boha i ta endla vanhu ka hinkwavo va hanyaka ka swoko leswi va comfortable va nga ku nga fihli nchumu u hanya wu li free wa vona ende swi endla swo kahle a vutomi le va bolo va lula munhu para munhu hinkwayo para misambukani hinkwayo hi ku ntiyiso vanhu va bolo swi endla swo kahle munhu nchumu ni nchumu hlangana na xona a yi swi tirha wa vona hi ku mintirho ta va yi li kona swilo hinkwaswo swa va swi boha hi ta va yi ringana hinkwenu a ku na lava va ta famba va benefita para ku kahle a para chaka ku a kahle a humelela a khuluma chaka a va lambi bota sana timali or nto swilo leyi maxaka i minchumu leyi fanele yi lwela maxaka leyi yi hela a yi lahi minchumu leyi kahle that's why I keep when if kahle não podemos jogar família não podemos jogar afanalanga wabona kulaka ifamba until amagamu wabona abantu lava kulaka va control yini vanhu va hina la wabona hina 99% ayike khomi 1% ya vanhu wabona va nga hi hlanyeli la hi ta va wele nkarhi wa hina sweswo.